Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ jān ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidami pe makabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jota wōt. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba taitōḷ e jijet likiej. A in ej jeplik to wōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab euttak in im katooj āda nin, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipin taṇe aṃḷe ḷap bwe roro pin jikajekjek in, kijeṇ in jikajekjek in, kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raetil ie, ḷọk aetil ie, eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eḷjā nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷā tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kapen liki jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, erool wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur eolik in nam im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwe ta eo, litabwe ta in im jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷā tak eañ, ejepḷā tak rōk, ejepḷā tak jān bōk ie, bōk na jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wātak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷō kwōlej, eipin ḷō in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Ilo iien in kiiō, laajrak eo eto ad wōj kōmeḷeḷetok kake jān iien ñan iien me rej ṇa etan Alele program ilo TV ioon mejatoto, ededeḷọk an ḷeoretok mejatoto in kiiō. Ṃokta jekōṇaan bōk iien in ilo etan jikin jerbal in ad wōj kab ri-jerbal ro wōj me rej ṃakūtkūt im kōṃakūtkūt laajrak kein ilowaan Alele eo ñan am kajijet tok koṃ ke juon in iien eṃṃan ñan ad wōj bar juon alen eṃṃakūt ilo kōṃṃakūt kein renaaj kōṃakūtkūt kōj wōj ilo jabdewōt meḷan ilo kona ko emān an laḷ in. Joñan wōt an laajrak in maroñ kōṃakūtkūti. Kōn men in naan in rōjañ ñan eok bwe kwōn jouj im likatōttōt wōt ṃae iien eo enaaj dedeḷọk eṃṃakūt kein wōj jān mejatoto in ñan ad wōj naaj kōjeṃḷọk āinwōt ilo tōre in jej bar jinoe. Kiiō ñan bwilikṃaan iien in ad wōj ak laajrak in eṃōj an dedeḷọk im pojak ioon mejatoto, inaaj kajjioñ ṃōk kōjaal kōj wōj ñan Laura ak Nabōjin Nitijeḷā ñan ad wōj roñjake juon al jān iuut eo an Laura. Im ijin rej likḷọk al in me ej bwilikṃaan iien in ad wōj, ej Nabōjin jikin kweilọk eo an Nitijeḷā eḷap ak jikin kōṃṃan kien eo ad wōj eutiej ilo laḷ in. Jouj im roñjake ṃōk ainikien kein rej ikōṃōjṃōj im peḷḷọk Nabōjin jikin kweilọk in. Eñṇe eṃṃakūt eo ṃoktata ear waḷọk ilo laajrak in ad wōj jọteen in. Kōn men in ilo etad wōj jiṃor, inaaj bōk iien in im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jodikdik ro ak ri-ṃaandik ro jān bukwōn in Ḷora. Ilo aer kar kōpeḷḷọk al eo ekar jino kōṃṃakūt ioon mejatoto in kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōk kōj wōj ñan ad wōj roñjake juon bwebwenato ekar waḷọk jān Petra Masmeto. Im bwebwenato in ebwe an bōlen kabwilōñlōñ im naaj kōtotok limo ñan kōj wōj ilo eṃṃakūt jab in jọteen in. Jouj im kanooj roñjake ṃōk bwebwenato in ej wōj kiiō. Koṃṃool William, im ikōṇaan kaṃṃoolol ro otemjej rej itok im roñjake naaj aō kōmeḷeḷe jidik. Jerbal eo aō, lukkuun title eo aō rej ba dietitian nutritionist. Im unin kōnke ña ij bōk eddo in karōk aolepen lowaan ṃōñā eo ej ilọk ñan ippān ri nañinmej ro otemjej rej jokwe ilowaan hospital. Im barāinwōt jet iien ña ij jipañ ro me rej jerbal ilo snack bar eo ej leḷọk kajoor ak ṃōñā ñan ro rej jerbal, ro rej pād ippān ri nañinmej im ro rej item taktō. Ewōr jet iien ña ij barāinwōt jipañ kuk ro ilo jabdewōt kain wāween ko ilowaan kitchen eo an hospital. Joñan ij etal innām mop e floor e, kwaḷọk lowaan jikin kōttoojak ke. Jen ba aolep men otemjej ij jerbal ippān ro rej jerbal ijin. Ak ilo lukkuun ṃool eo ña ij jerbale menu eo im karōk ṃōñā ko rej order itok bwe ren ekkar ñan ad leḷọk ñan ro rej bōke ṃōñā kein, āinwōt rej bar jipañ uno ko ñan ri nañinmej rein. Wōn kwōj ilo uwaak eo aṃ wōj kwaar kobaik naan in ṃōñā ko me rej order itok. Wōn eo ej order itok ṃōñā kein, taktō ro an ri nañinmej ro ilo hospital ke, ewōr ilo public health ke, wōn ej order itok ṃōñā kein? Ekwe ke jikin ājmour in ke kōmij āinwōt ra ko in juon ānbwin, in juon jerbal eo kōmij kōṃṃane. Taktō raṇ rej kwaḷọke ta eo ekkar bwe juon ri nañinmej ej kañe. Eḷaññe pidodo, ak eḷaññe tōñal, ak eḷaññe jab tōñal, ak eḷaññe jeḷọk jọọḷ. Innām ej jerbal eo aō in karōke im leḷọk ñan kuk ro ta eo ekkar ñan armej rein taktō raṇ rej kōṃṃani order ko aer ñan jipañ uno kein barāinwōt aer. Meḷeḷein ennaan in kwōj letok ñe en kar baj ruo ri nañinmej ilo hospital, ak ilo juon room, ilo ward C, ñe ward C ak ward eṇ an ajri ñe ward eṇ an ajri ak eoktak nañinmej kein aerro jān doon, emaroñ oktak men eo kijeer, ejiṃwe ke aer roñjake? Ejiṃwe. Ekwe kiiō, Petra, jān iien ñan iien jej roñ naan in uñ kipden ṃōñā. Ak uñ kipden an, ejja uñ kipden an ajri ṇe ṃōñā. Ñe jej ba ejja uñ kipden an juon armej ṃōñā, ta meḷeḷe eo ej itok itulikin naan in? Meḷeḷein naan in an joñan kipden ṃōñā ej āinwōt ñe ej joñan pinnin juon jerbal. Ak ñe ej joñan jebwe in juon wa. Inaaj kōkkare ñan bwebwenato ṃokta jān aō itok ñan pija in ña inaaj kōmeḷeḷeik kōj wōj kake. Jen ba ānbwin eo an armej ej aikuj eddek, ej aikuj ājmour, ej aikuj ṃakūtkūt. Innām ilowaan jerbal kein jilu, eddek, ṃakūtkūt im eddek, ak ājmour, ej aikuj wōr wāween jerbal ko ilowaer. Im kōnke ej juon men eo enaaj aetok aō kōmeḷeḷeiki ñe inaaj tipdiki, ak inaaj bōk wōt ilo tarlepin. Eñe eo, ilo ami lale ijin ij jiiō ilōñ, ej aolepen ṃōñā ko me jej ṇa etaer. Ṃōñā in kakajoor ānbwin eo ñan jerbal im ṃakūtkūt, ñan ñe ajri ro ren, ñan aer maroñ kajoor im ettōr to ettōr ta. Ijoke men kein reban pād im make iaer wōt ilo juon ānbwin. Ej aikuj bar wōr juon eo me rej ṇa etan ṃōñā ko rej letok ājmour ñan ānbwin eo. Bwe eḷaññe ānbwin eo ejjab bōk men eo jej ṇa etan ṃōñā in ājmour, innām ṃōñā ko ñan kajoor reban jerbal. Kiiō ṃōñā tok kein kajilu ilaḷ, group jabwe, ak bwijin ṃōñā kar koṃij lo ippān doon im āinwōt ewōr juon dak ej jutak. Kōnke aolepen men ko ej men ko rej ṇa etaer ṃōñā ko rej ejaake ānbwin eo. Im ñe men e eban jerbal, men eo ilōñ eban jerbal barāinwōt men eo ilōñ. Im eñin koṃ kōṇaan roñ aer ba ejja uñ kipdeer. Ej aikuj in jilu men ko jej kañi ilo juon iien ṃōñā. Kōnke en maroñ in kajoor ānbwin eo, ājmour ānbwin eo, im ejaak ilo ājmour ānbwin eo. En eddek. Bwe elōñ men ko rej eddek. Im aolepen ānbwin eo aikuj in ājmour. Im aolepen ānbwin eo aikuj in kajoor in ṃakūtkūt im jerbal. Ekwe kiiō, ekkā ñan meḷeḷe eo ñe jebōk jidik pilawā, pineapple ej aikuj bar tok ippān ak juon dak. Ekkā ñan ṃōk. Ewi joñan jān kajjojo iaan ṃōñā kein? Ñe kwōn kar baj ṃōñā in jota, ṃōñā eo me eoon kipden, pilej eo eoon kipden ilo juon ṃōñā in jota. Ruo slice in pilawā ke, jilu slice in pilawā ke, jilu slice in pineapple ke, ippān juon neen dak ke, teta, ruo neen dak. Ekwe enaaj etal ekkar ñan kwōban ṃōkaj im ba ekwe joñan iiō kwōj kañe. Kōnke kajjo kain wāween ṃanit elōñ kilen im menene in ṃōñā. Jet family eḷap aer ṃōñā. Jet family edik aer ṃōñā. Kōn men in ewōr joñan eo eṃōj an taktō loe ke ekkar ñan joñan eṃṃan ñan ānbwin. Im rej ba, enañin aolep kanniōk rej 3 aunij. Enañin aolep bread im men ke ñe baj roll men eṇ kwōj bōke en juon. Ñe bun en bar juon. Ñe slice in pilawā en bar juon. Ak kōj ri-Ṃajeḷ jeban men in juon. Ānbwinnid enaaj ebbọọḷọk. Innām men eo kain ṇe me ij lale im kwaḷọk kōn kōj kōn ājmour im tōl kōj ilo kōmeḷeḷe ko kōn ājmour rej kwaḷọk ñan kōj kein bwe jen jino kammeneneiki. Im rej ba, eḷaññe kwōj ṃōñā im ḷap aṃ ṃōñā, ej armej eo eḷap an ḷap kijen, ej armej eo eḷap an jerbal. Ñe baj eṃṃaan ro, ḷōṃaro rej jijet ioon tebōḷ, eṃṃan ñe rej kañ 3 aunij ḷọk ñan 4 ilo jen ba neen dak e. Ejjab aikuj in juon dak, juon neen dak, joḷọk bōd. Ak ñe ḷōṃaro rej inene pāāk im kowa in im kain ṇe eddo, kōb ro im remaroñ kañ juon ne. Kōj aelōñ kein ej ḷap wōt ad ṃōñā. Eḷaññe ilo leen wōj ke, kwōmaroñ in kañ juon pinana ñe eṃṃan joñan. Ak ñe edik kañ ruo. Kiiō ilo ta eo kwōj jenaaj bar ba ilo men iien ḷọk. Eṃōj aō kōmeḷeḷe kōn pilawā. Juon jukub in raij ekanooj eṃṃan ñan juon armej. Juon slice doulul in mā ebar kanooj in bwe. Bwe kōj ilo ṃool eo jen jab ṃōñā ḷọk ñan babu. Kwō ṃōñā, ṃōñā, ṃōñā im ḷak ṃōj kwō lukkuun babu bwe kwōban. Aṃ ṃōñā ñan joñan mour. Im kwōn ba ta in ekōṃṃan kōnke ṃanit kein ad ekōṃṃan bwe en pen ad bōki men kein. Ekwe meḷeḷe eo ña ij roñ jān kwe, ñe kwōj ba eo eḷaptata an eṃṃakūtkūt im ḷap an jerbal, eo ej aikuj bwe en ḷaptata an ṃōñā. Eo ke? Ejiṃwe. Ekwe kiiō. Ejjañin ṃōj ke ñan ajri. Ekwe kiiō ñan ajri. Ajri raar rej jikuuḷ im eḷap aer ettōr to ettōr ta. Ekwe ñan ajri. Jekōṇaan lu ajri raṇ ej jino ba, kwōn baj ṃōñā ñe wōt. Ak kwōj lo ajri, eḷap an ṃakūtkūt ānbwinnin, ejjab jekdọọn ñe ekiki. Kōnke eḷap an eddek. Ejjab āinwōt kwe im ña kōjro, eṃṃanḷọk arro eddek, eḷaptata ña. Kōn men in, ānbwinnū ñe ij babu, edik an ṃakūtkūt, ejjab āinwōt ajri eṇ jibū Anij. Eḷap an ṃakūtkūt kōnke ej eddek ānbwin eṇ an. Jekdọọn ñe ejjab in motion. Ak ānbwin eṇ an ej jerbal. Kōn men in, ej aikuj lōñ iien an ṃōñā jān rūtto. Im jen jab illu ñe ajri eṇ nejid eṃōñā ñe, jen jab ba ekwōlele. Kōnke ānbwin eṇ an ej kōṇaan men eṇ ekkar ñan e. Im ejiṃwe. Eo kiiō kwō ba en ṃōñā ñe. Ruo, jilu alen an juon baaṃle ṃōñā ilo juon raan. Armej eṇ me ej jijet kipden an ṃōñā. Ñe kwōj ba eṃōñā ñe juon ajri, kwō kōṇaan bwe en lōñḷọk jān jilu, en lōñḷọk in, ej emān ke, ḷalem ke, jiljino ke alen an ṃōñā ilo juon raan ke ta? En ṃōñā ñe ej kōṇaan, bwe ilukkuun men eo ña ij ba in. Ñe ej kajjitōk kijen ṃaṃa kijeek, kwōn leḷọk men eṇ kwōjeḷā ke ekkar ñan e. Kwōmaroñ leḷọk juon nimen ni ilo kōtaan awa. Kwōmaroñ leḷọk ruo men kijen io ak juon. Kwōmaroñ kōṃṃane juon nimen kabōn lukwōr. Ak jet men daan wōt in bōb. Ak bōlen kijen kake im dimwōj im kain kaṇe. Im jidik wa ini. Men wōt en ṃōñā bwe kōnke aolepen ṃōñā kaṇ ear kañ ilo jibboñ. Eṃōkaj an kōjerbali jān ña im kwe. Kwōj rūttoḷọk, meḷeḷe in kwōj rūttoḷọk bwe ej dikḷọk aṃ ṃōñā. Ejiṃwe. Ña etal im jaje, etal im jijet wōt ilowaan eṃ. Lale kwaar inepata ñe ña ij kañ wōt jimettan kab in likōpla. Ak bōlen kōlọmọrmọr in bōkōr. Ak kiiō ṃōñā kaṇe ña ij reiwaj im lo ilo pija ṇe, enañin aolep aer ewōr ilo aelōñ kein. Ña ij lolo baru, ij lolo ek, lolo pilawā, ij lolo leen wōjke kaṇe rej pād ilo aelōñ kein. Waini, kinabbu. Ak ilo Mājro in, rainin ñe baj Mājro in ak Ṃajeḷ in eo elōñ, eḷap an ḷap ad inepata kōn nañinmej in jabwe eo in, malnutrition. Ekwe ñe baj kwe eo, ñe baj Petra Ṃajeḷ eo, ta meḷeḷe eo an ikijjien nañinmej in malnutrition ak jabwe eo in? Etke ej waḷọk jabwe eo in ilo Ṃajeḷ in ke āinwōt elōñ aolepen ṃōñā kaṇe ippād ilo jatin eo? Ñe baj ña eo ña ilo aō laleḷọk, bwe ña iar jerbal ṃokta ilo iiō ko relōñ rej jeṃḷọkḷọk. Ej kab ruo iiō in aō jerbal ilo ṃanṃañe in an hospital. Ak jerbal eo aō iar itoitak ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im katakin kōrā kōn jeḷā im men in ṃōñā. Im ña ikar lo ke ekar ippān, elukkuun pen otempen ad kōj ri Ṃajeḷ jān jekjekin ṃōñā ko ad. Ewāween, jālele eṇ, kab ṃōñā eṇ me raij eṇ ak mā eṇ. Im ejjañin ñe ñan ñe kab lōñ leen wōjke kajjej ḷọk nemāer, jekañi. Im men eo juon in, itok jān jemeḷeḷe in an armej jab meḷeḷe kōn ta jerbal ko an ṃōñā ko. Eñeṇ, rej jab ṃōṇōṇō in kọñkōpdaer. Ak rainin eḷapḷọk an armej meḷeḷe ilo rainin kōn men ko reko jej kōjatdikdik ke enaaj lōñḷọk. Im men eo juon, kōnke ejabwe. Elukkuun jabwe kein an ri-ioon Mājro in bukwi ṃōñā ke. Bwe ñe baj ṃōñā in Ṃajeḷ ke rej itok ñan ṃōn wia ke ad im jej mour jāni, rekar bwe an ḷap oṇāer, aer oṇāer. Im ri Ṃajeḷ renaaj jeḷā nemān ek, rej jeḷā nemān jukwe, rej jeḷā nemān kapoor, men ko me rej wia kaki. Im rekāāl kanniōk ke, ak eḷap oṇāer. Kōn men in kwōjeḷā ta eo eḷaptata ri-ioon āne in wiaiki, ḷuḷ kab kōnwa. Ak ḷuḷ obrak kōn kūriij. Kūriij ej jab juon men eo ekadik bwe im eṃṃan ñan ṃōñā in kaddek. Kōnke eobrak kōn ṃōñā eo. Kiiō ejjeḷọk jālele ippān raij. Juon wōt aerro jerbal. Erro jab bōk jerbal ko ruo. Kein eḷak tok kein abbu ej kab baj men eo eddo oṇāān e. Ak ri jerbal edik oṇāer. Ak armej ilo family eḷap an lōñ. Im ṃōttan men ko rej kapañpañ kein jenaaj illu ippān ledik ro rej bōrọro im lōñ ajri rej malnourished. Ak renaaj bōk jān ia? Iññā, kajjitōk ko in, ekwe kiiō. Ewāween an, ñe ejjab ejjañin, ewōr ke wāween eṇ remaroñ kōṃṃane, ijellọkin wia im kaddek kiiō ṃōñā. Ñe rej etal im baj wia ilo ṃōn wia kaṇe. Ewōr ke bar jet ṃōñā remaroñ pinej jān kōn kaṇe me eḷap oṇāer. Ñe baj kiin abbu ak juon bag in raij ak. Ewōr ke bar jet kain ṃōñā remaroñ pinej jān kōn ṃōñā kaṇe? Enaaj wōr ñan jet family enaaj wōr ñan er. Ak ilo enañin aolep jarlepju in ioon Mājro in, ijaje enaaj wāween ijellọkin wia ṃōñā. Kōnke eḷap an lōñ armej ioon fridge im ekar edik jikin kaddek. Inaaj kwaḷọk juon sample kōn family eṇ aō. Kōmij kallib kein abbu, jet iien elōñ wōr kein abbu. Ej waḷọk. Im elōñ ruo im jilu kein abbu iturin ṃweeṇ. Elōñ jet ni. Elōñ jet bōb. Ak jet iien kōmij jab bati. Kwōjeḷā ke town in, ebar lōñ armej peḷaakin im rej etal bōki. Eṃōj, ṃōttan men ko kein, ij ḷōmṇak, eñin ej eṃṃan ñe jenaaj kar kōṃṃan ad jikin kallib. Ak enañin aolep ad kōjwōj ioon ijekein, ejjab ad fridge kein. Jeḷā kaddek jidik iturin ṃōñā, ekar booḷ armej. Bōtaab ilo bar poster ṇe aṃ, ña ij rej im lo milik ilo can, ak bar juon kain milik ilo bōtōl. Ñe en kar ūn men eo kwōj kōnono kaki, ewi joñan ūn eo kwōj bōk jān milik ṇe ilo can ñan ṇe me kwōj bōk jān milik ṇe ilo bōtōl? Enañin joñan ruo juon, men eo de milik ilo kuwate ej jejaje ñāāt iar kōṃṃan jet, ebwe an to. Ak eḷaññe milik ilo bōtōl, jej ñāāt aer fresh milik. Ak ilo aelōñ kein ad ijaje joñan an fresh, kāāl. Bwe naan in fresh āinwōt kāāl. Jeñak eo joñan an kāāl, bwe rej bar bōktok bōkta in nōṃba iiō ke, iiō ke, iiō ke, iiō ke. Enañin joñan ruo, ñan ñe inaaj kar jeḷā kain milik rot eiiō. Bwe ewōr milik ejjeḷọk kūriij in. Eṃōj aer joḷọk bridge kadede. Ewōr milik, ewōr kain ilo carnation, ekwe ewōr. Carnation kaṇe ilo ṃweo kaṇe me ilo. Eñin men ko ippān, rej jañin bōk juon men jān. A jet iaan men ko eṃōj. A ñe fresh milik ekanooj eṃṃan ñe ej kāāl. Milik rein ilo quart, ke kwōj ba enañin joñan iien eṇ kwōj bōk jāne wōt ilo milik ṇe juon. Eṃṃan ke milik ṇe ilo quart ñan ajri? Enaaj kain ṃōñā rot ej jet ekkar ñan e, bwe jet ajri rej ḷōbbok kōn men e, bukwaedik. A jet rej jab. Innām taktō eṇ wōt enaaj ba, ekwe ej ekkar. Eḷaññe kain title eo aō, ejjab kuṇaō naaj ba. Ij bar lo jeṇe jet ṃōñā rej pād ilo pack, im jet ṃōñā rekāāl. Im jeḷā ke ṃōñā kaṇe rekāāl eḷap iien jān er kōnke rej jañin likūt ilo quart. Ak ñe baj ṃōñā kaṇe ilo plastic kaṇe me eṃōj aer kūtṇi. Ewi joñan iien eo ilo aer ñe baj pija, corn ak. Ewi joñan iien eo aer ñe kwōn kar keidi ippān ṃōñā rot ṇe me ej itok ilo quart, pija ko ilo quart, corn kaṇe ilo quart, me ej bōk jān ṃōn wia kaṇe. Ñe men ko ke joñan aer wōt juon, ijo wōt ke men e ej pād ilo plastic ke, eñin ṃōkaj an jorrāān. Im jeḷā ke ekar ekāāl jidik jān men ko me rej pād ilo quart im bōtōl. Ak eḷaññe rej itok frozen im to aer pād aelōñ kein, reban compare ippān ṃōñā ko kijer. Im baj ña, ñan uwaake kar kajjitōk aṃ kiiō ḷe jidik, ejjañin kar ṃōj aō uwaake. Ḷōmṇak men eo eṃṃantata ñe jenaaj pukot kilen bwe aelōñ ko ilikin ren contact ippād. Ren atartarok ippād, im en wōr wāween an itok ṃōñā ko rej kallib aelōñ ko ñan ad bōk ijekein. Jen jab joḷọk ad iien in wiaik ṃōñā ko rej pād ilo plastic. Kwōḷak kōnnaan kōn ewi joñan men eo, ña ij jañin kar ḷōmṇak kōn joñan aer ñan doon. Kōnke ña ij ṃōttan kain eṇ idike ad itōn pull wiatok ṃōñā jān aelōñ ko likin. A jej jab pull wiaiki tok men ko rej pād aelōñ kein ad. Im pukot kileer bwe en to aer pād iturud. En jab to im iiō, im iiō, im iiō. Ak ren baj pād iuṃwin wiik im allōñ im raan im kain kein. Ekwe, im kiiō meḷeḷe aṃ kōn malnutrition kwōj ba juon, ejabwe ṃōñā jān aelōñ ko ilik rej itok. Kein karuo, eḷap oṇāān ko me rej pād Mājro in. Ekwe? Kein kajilu ejabwe meḷeḷe. Kein kajilu ejabwe meḷeḷe. Im kiiō, ijellọkin ijin kwōj jerbal ie, kwōmaroñ bar bōk meḷeḷe ia kōn kain meḷeḷe kein kwaar letok, ikijjien iien ak ikijjien kabuñ ṃōñā, ijellọkin kwōjeḷā ke ewōr ia kwōj bōk jāne? Ebar wōr ippān public health, ewōr likao im jiroñ rej jerbal ippān ri tōñal raṇ, im kōmeañ ej jerbal ippān doon, im rej kōṃṃan aer kilaaj in leḷọk ñan ri tōñal, im barāinwōt ri bōrọro raṇ, ta eo ekkar aer kañe. Armej ro me rej ba outpatient ro, rej itok taktō im bar rọọl ñan jokwe jikier. Eḷaññe ijin ña ij bōk eddoon, ña ij bōk wōt eddoon, kain ej pād ilowaan hospital. Bōtaab ebar wōr jet iien rej rie im ba, āinwōt men eo en kar jab āindein. Im ij ba, o, iññā, kiiō kōm etal lale meḷeḷe ko aṃ jān doon, im kiiō kōṃanṃan bwe en eṃṃan ñan ri nañinmej ro an. Ñe baj kain eṇ an Piten im Mina im liṃaraṇ ilo public health. Bar preventive. Ijeṇ me Justin am. Kain eṇ an jāān im elōñ ra ko ilowaan health services kōmij jipañ doon. Ekwe, ñan ro me rej roñjake program in, jej dikdik bwe jān meḷeḷe ko jaar bōk ippān Petra Matsumoto eo me ej karōk kobban menu eo an hospital, im men ko ri nañinmej in hospital rej kañi. Jekōṇaan, jej dikdik bwe ennaan kein reban, rej jab naaj jipañ eok wōt ñan aṃ kōṃṃane men ko ilo ṃweo iṃōṃ, kajejjet wāween an aḷ baaṃle aṃ ṃōñā. Ak eḷaññe ekkar bwe kwōn itok im bar bōk jet kain meḷeḷe ko me kwōj jab lo ak kwōj jab jeḷā kaki, ak kwōj jañin kar roñ kaki ilo mour eo aṃ. Eñṇe kar laajrak eo kein karuo ilo eṃṃakūt in. Āinwōt ami kar roñjake bwebwenato eo ekar itok jān Mrs. Petra Matsumoto ikijjien an kar kōmeḷeḷeik ta ko ilo ṃakūtkūt eo ear kwaḷọk kiiō. Jejāmin pād wōt ijin, ak ilo iien in, āinwōt ke program in ak laajrak in ekar bōktok kōjwōj ñan adwōj eṃṃakūt im ḷoor kōtkōt in ededeḷọk an kōṃṃan. Ilo iien in kiiō jej naaj eṃṃakūt ñan ad kalimjek rūtto ro jān Title 5 ikijjien juon ikkure raar kōpooj tok ñan eṃṃakūt in jọteen in. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato eo, ālikin ad wōj roñjake kab ikkure eo jān rūtto ro ilo Title V, jiṃor. Im ilo iien in, jenaaj itok ñan ad wōj pād iuṃwin jerkān kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, ñan ad wōj waat men ko bwinnid makmake kōṃṃani ilo elōñ iiō ko wōj remootḷọk, ak bukwi iiō ko remootḷọk. Ijin kiiō epād juon iaan pija ko jān collection eo an Joachim deBrum, kōṃṃani ilo aelōñ in Likiep ilo iiō ṇe 1920. Pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe kiiō, im eṃōj an jitōṃōḷṃōn iṃaan mejāmi. Ej pija in juon tipiñal. Tipiñal ṇe ej ṃōttan tipiñal ko rekar ṃōkaj ilo aelōñ in Likiep. Armej eo ekar jek wa ṇe ej etan Ḷōtabwi, im ḷein ej ṃōttan ḷōṃaro rekab ṃōkaj ilo jekjek ilo aelōñ in Likiep. Jejeḷā bwe ear jab jekjek pata, ear jekjek im bwilbwil ioon bwilbwil ko ad wōj raan ko ṃokta, āinwōt ke ewōr ḷalem kain aḷọk ko jekin kōṃṃani, im wa jab ṇe, ekwe ear kōṃṃane ikijjien aḷọk eṇ an jekad, ej ṃōj naaj jowaj ṃantin Likiep, wūjḷā ṇe ṇa ioon, im eñṇe koṃij lo an jerọkrōk. Ekar maattok wa jān aelōñ in Aur, Niñaoj ḷọk ñan Wōjjā, im ettōr im utrōk im iaikōj ippān wa ṇe, ke ekōn lōñ iien iaikōj ilo raan ko. Ijoke aolep wa kein rekar ṃōkaj kōn kajjo kain aḷọk, raar aolep im wōtlọk jān aḷọk eṇ an jekad, ṇe me koṃij reiṃaanwōj im lo jọteen in, kōṃṃani Ḷōtabwi, im elōñ wa raan ko tokālik ḷeṇe ekar jeki ijellọkin wa ṇe, etan wa ṇe Jañin Jaja, raar bar āinwōt ṃōkaj. Im juon ṇe kar ri jekjek kar ilo raan ko ṃokta, Tabwi, im juj naaj keememej wōt kōn ḷam ko ekōn kōṃṃani, kab ṃantin wūjḷā ko ekōn kajoki, ekkā wōt an kōn kōjerbal ṃantin Likiep. Eñṇe ilo ami reiṃaanwōj im lo wūjḷā ṇe koṃij lo ej ṃantin Likiep eo ṇe. Eḷaññe koṃ kōṇaan bōk elōñ meḷeḷe ko reḷḷapḷọk ikijjien mour an Ḷōtabwi, jouj im kepaak Kupañ Boñitak eo jatin Tabwi, im bar ro jet ṃōttan rej mour wōt im pād ippād ilo TUT in rainin ñan meḷeḷe ko reḷḷapḷọk. Ilo iien in kiiō, jenaaj kōṃṃakūt jān ad wōj lo Jañin Jaja, tipiñal in ekar ṃōkaj tata iLikiep, im bōktok jodikdik ro jān aelōñ in Aelok ak ri ṃṃan ded ro, ñan ad wōj roñjake juon al renaaj kōpeḷḷọke ñan kōj wōj kiiō. Ilo iien in kiiō ij leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri-ṃṃan ded ro jān aelōñ in Aelok kōn ikṃōjṃōj in al eo aer im kabwilōñlōñ in naan ko ilo al eo. Kiiō ñan eṃṃakūt eo jouj pojak in wōnṃae kiiō, enaaj iwōj jidik kōj jeḷā ñan jabdewōt ro rej liñōri TV ko im pād ilo laajrak eo an Alele TV eo in mejatoto ilo aolep jọteen in Juje otemjej. Kōjjeḷā in ej iok eo ej koṃ. Bwe enaaj ilo wiik kein rej pedotok, koṃ naaj lo bwebwenato in wa eo, tipñal eo me ear itok jān aelōñ in Jālwōj im ilọk ñan aelōñ kaṇ Amerika, ñan Field Museum eo ilo Amerika. Āinwōt aer kar pijaiki im likūt ṇa ilo nuuj im an kabwilōñlōñ im kañōlñōl. Koṃ naaj lo pija in kab bwebwenato in ilo wiik kein rej pedotok. Emaroñ wiik in laḷ, eḷaññe ejjab wiik eo juon. Kōn men in, mejmej karuo wōt ippān laajrak ko an Alele ilo TV eo in mejatoto ñan aṃ ban luuj im jako jān aṃ lo eṃṃakūt kein me rejjab dik jatñakier ak eṃōj aer tōpar kona ko emān ilo laḷ in. Juon in men in kabwilōñlōñ im men in bōklōñḷọk etan aelōñ kein ad ilo an waḷọk ilo newspaper kab aer lo pija eo im naaj lo ijin wa in ej pād ie. Enaaj lōñ ri-lotok wa in jān peḷaakin bukwōn ko wōj ilo Amerika eṇ kab ilo peḷaakin laḷ in. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ālikin ad wōj roñjake kōjjeḷā jidik in im bōktok youth eo jān aelōñ in Aur ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj wōj. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō, jekōṇaan bōk iien in ilo etan Alele eo adwōj im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan ro raar koba ippān laajrak in ilo kōṃakūtkūt ko wōj ilo tūrtūr in laḷ in ad make, kab peḷaakin laḷ in, kona ko emān. Kōn ami kar tiljek im jetñake. Laajrak in jọteen in ej barāinwōt kūr eok ñan wiik in laḷ bwe kwōn jab jako jān aṃ naaj kobatok ñan adwōj bōk limoin doon, ejja ilo ṃakūtkūt kein wōt im rej itok ikijjien men ko bwinnid makmake ikijjien laḷ in ad kab jejjeḷọk dikdik ko jej bōkitok jān laḷ ko jet ṃōttad. Naan in kaṃṃoolol ko reḷḷap renaaj ilọk ñan rein tōllọk ier kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok National Park Service ñan ad leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan e ikijjien an jouj im oṇaake laajrak in bwe en jab kun jān mejatoto in jān iien ñan iien. Im ñan College of Micronesia eo im ej bōk kuṇaan jet iien ekkā adwōj loe. Kab ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation ijo ekkā an kōjepḷaak iien kein adwōj ñan ad waat ta kobban raan ko relōñ remootḷọk. Im ñan Robert Reimers Enterprises eo im ej kūkki kōj wōj im atbọkwōj kōj wōj im dāpij kōj wōj ioon men ko bwinnid makmake ikijjien mour, ṃanit, jeraaṃṃan, utiej im buñbuñ ilo iaḷ in jake jebōl eo. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọk in. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọk in. Ajjidikḷọk itaḷ, ṃan itaḷ, tọ iwat, ijjidikḷọk itaḷ, ijjablikḷọk, ijjidikḷọk itaḷ, ṃakūtkūt, kabwijlañlañ, nankọdọ, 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 joto wōt. Nankọdọ, nankọdọ, joto ḷọk. Abuñuto, anema, karrata, ba, baitole, jiok, liek. āinwōt jibwilōñ tuwōn. Ak koṃṃool im lale tok ḷọk epen dekak ri-innām jab eutiej innām kate jādān innām koṃ ḷak rej ilọk koṃ ri innām raan ke. Raan ke, en ñan ej raan ke ilo āinwōt. Raan ke iwa in ippān tana aṃḷeḷap piroro pinnen jikajekjek jān wōn jikajekjek in kijeḷā etūṃ. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk irkōle 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tiliō, rej tiliō eole. Ak kōm kōḷ jāle in likiō jāl in moto me eḷap aṃ kar kiki ṃōjḷọk buñ ilukño. Ṃōj jet eṇ kain eṇ latak eañ tak latak rōk tak juon emejḷọk tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ri wō eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eo utōkejjān likin kappān likin jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook ioon im to in. Eḷap ḷọk wōj ilo ḷọk ilo ḷọk. Kwōjerak jān wōt im ejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọle. Kōtaan rāl in ratak. Lọle, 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 wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọle, eḷaññe iien ke, je, je, tak iien, je, je, tak rōk, koṃ ro ḷọk ut rōk iien. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im warōk eañ lo iriol ke inam in ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, ennū jikari, ak tutu eḷḷōḷ inam ṃaṃ tutu ej wōl lo bwij kōṃro, litab ita eo, litab ita in im ej jikrōk in, juon in ej in tok ṃae jin in detal tōl eo, ejepḷaak iien, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bwij eo, bwij naajin ḷe kiiō wa, ak kiiō, kiiō wa in ḷe kwōle. Ej wetak wōt iar tak, kijin naññe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōle, ej bwij eo in ñoḷ laḷ, ke ej in bwij eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, ejejjet bwe Alele TV program ioon mejatoto, en bar jikrōk tok mejatoto in adwōj. Ṃoktata jekōṇaan bōk iien in ilo etan management eo, im karuwainene jabdewōt ro me eṃōj aer pād iturin TV ko nejier ilo peḷaakin tiuti in ñan adwōj bar juon alen, koba ippān doon, im waat aolepen eṃṃakūt in enaaj kōṃakūt kōjwōj ipeḷaakin Ṃajeḷ in ad. Im peḷaakin laḷ in jabdewōt ijo ekkar bwe jen eṃṃakūt ie kōn kajoor in kein jerbal kein ad. Ṃokta jekōṇaan rōjañ eok kab koṃ ñan ami pād iturin radio ko im likatōttōt bwe ilo eṃṃakūt in jọteen in jenaaj kajjioñ bōktok joñan wōt jemaroñ kōṃanṃane bwe en ju būruon ri-kalooj otemjej ro rej kobatok ilo eṃṃakūt in an TV jān iien ñan iien, āinwōt ke kobwinnid kein im jej waati ilo jabdewōt iien eḷaññe TV program ej ḷōñjak ioon mejatoto. Kiiō jenaaj kajjioñ ilo iaḷ in kaṃōṇōṇōik doon bōktok im bwilōñ ṃaan iien in adwōj kōn juon eṃṃakūt eo ear kōṃṃan ilo kapinbōk aelōñ in Pikarij jān jān ṇe me rej ba jọdidik ñan jọdidik ilo ejmour. Im inaaj kajjioñ ṃōk leḷọk aolepen mejatoto in ñan er bwe ren kwaḷọk jidikdik in eṃṃakūt ko me rej pedped ioon men ko bwinnid. Koṃ naaj lo wāween an jar in eṃṃakūt kōn meḷọk kein ad make, laḷ kein ad, men kein bwinnid, kab men ko ṃweied im jej jolōti jān rūtto ro ad. Ijeṇe rej pojak in kōṃṃane ej iaar in kapinbōk ilo aelōñ in Pikarij Arṇo. Jouj im lale ṃōk. Eṃōj an claim e. Ej bōkḷọk ṃakūtkūt ke ej jorrāān. Ekwe jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jodid, ñan jodid ilo ājmour ālikin aer keeñaaktok ad kōn ko bwinnid makmake kab wāween kar mour im ṃanit ko ad ilo raan ko ṃokta im rej itōn joḷọk wōt ilo raan jab kein. Ke koṃ kar reiṃaanwaj im loe, koṃ kar lo jidikdikin wāween meḷọ kein ad ke kōj bar armej ewōr ad aelōñ im laḷ, elōñ ṃanit ko ad, elōñ meḷọ ko ad, im jaar lo jidikdikin eṃṃakūt ko ippān jodid ñan jodikdik, ajri ro rej juraake ilju im jeḷā jo ad wōj. Jej kaṃṃoolol er kōn aer keeñaaktok ad im kakeememej kōj kōn ko bwinnid make, ak ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im bōktok juon piit dikdik jān leḷḷap ro jined wōj im jibwid wōj ilo old age group eo im rekar kōṃṃane ilo kar iien eo jaar kautiej raan eo an United Nation. Āinwōt ke jej member in United Nation rainin, jaar bōk rainin im kōjparok e im kautiej im kōjeraaṃṃane joñan wōt ad maroñ. Koba ippān raan eo an ṃanit. Jaar koba ippān doon im kōjerbali raan kein ilo joñan wōt ad maroñ. Im jidikdikin ṃōttan kar eṃṃakūt ko ilo iien eo. Āinwōt ke aolep armej raar bōk kuṇaer, ekwe ilo group ṇe ej eṃṃakūt kiiō iṃaan mejād ej group in leḷḷap ro jibwid im jined me jej pojak in bōk jikier jān social services. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in jejāmin pād wōt, ta jenaaj ilo kilaan kautiej, leḷḷap ro jined im jibwid, leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er, āinwōt ke meñe reṃal metoḷọk ilo tōre in mour, ak rekōṇaan door jidikdik ad jolōt ilo aer kijejeto kōn laḷ in ad. Eo me eṃōj an jutakḷọk iaan im makeḷọk iaan im kijjiñeñe ilo raan jab kein. Kaṃṃoolol er, im jej ṃōṇōṇō in bar kūrtok er ilo jabdewōt eṃṃakūt ko wōj an TV program eo an mejatoto jān iien ñan iien. Jenaaj itok kiiō ñan ad pād ilo laajrak jilu ilo ṃakūtkūt in ad wōj jọteen in rainin. Im ijin, jepojak bwe jen aluje pija eo ej itok jān collection eo an Joachim deBrum. Āinwōt ekkā an pād ioon mejatoto aolep iien eḷaññe TV program in ej eṃṃakūt ioon mejatoto. Kiiō pija ṇe koṃwin reiṃaanḷọk im lo kiiō ej juon pija ebwe an aorōk im ejjab aorōk wōt ak eutiej ekkar ñan ṃanit. Kōnke armej rein jilu koṃij reiṃaanḷọk im lo er, kōrā rein ruo kab ḷeṇ eo ej jutak ippāerro, ej jet iaan armej ro reutiej ilo raartak jabṇeiōñ. Bōlen elōñ armej renaaj kile ḷōḷḷap in me ej pād jablikin kōrā rein ruo. Lie ṇe ej jutak tuaanbwij maroñ ej lijḷā eo ṇe ippān ḷeṇ eo irooj ḷapḷap ṇe. Im lie ṇe tuaanmiiñ ejjab kanooj alikkar ta mate eo aerro ṇe ke, ri jerbal eo aerro ke, ak juon iaan kōrā ro jeierro im jatierro ke. Bōlen ro etōllọk er bwe ren kōmeḷeḷeiki ñe rej arrōmeḷọk wōt im meḷeḷe, ekwe renaaj kōmeḷeḷeik kōj wōj. Ak pija in ej pija in irooj ḷapḷap Ḷōbad eo. Irooj eo an Ratak eañ im ej irooj jān Aur ñan Utrōkieñ. Im pinej kōn ḷōṃaro ej wūnlepen im aḷap ro an Ṃurjel im Joortak im aḷap ro ej iṃaanḷọk. Ḷōbad eo ekar juon irooj ebuñbuñ. Bwe ekar jab bōk wōt title in irooj ḷapḷap, ekar barāinwōt juon eṃṃaan eo ekapeel. Im ejeḷā lale doon armej. Im armej raar kanooj añōl ippān āinwōt juon wōd in kañōl. Ekwe eñṇe jekar roñ bwebwenato in Ḷōbad eo kōn utiej eo an kab eṃṃan eo an. Im kōrā eo ippān lijḷā eo eñṇe koṃij lo ej jutak tuaanbwij maroñ ilo ami reiṃaanwōj. Etal lie ṇe Litoor. Lijḷā ḷapḷap eo an Ratak eañ. Pija ṇe ear kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep. Im toon an pād, ippād, ear kōṃṃan ilo 1900 iiō. 1900. Rainin ej 1991. Emootḷọk bōle 90 jiṃa iiō in an pād. Jeḷak lale, ej kōwōt im eṃṃan, im āinwōt pija ko kōṃṃani rainin. Ekwe, eñṇe ej pija eo jaar pojak bwe jen aluje jọteen in. Eḷaññe elōñ kajjitōk ko ikijjien pija in an irooj ḷapḷap in ad wōj, eḷaptata jān armej in Ratak eañ, jouj im kepaaktok Alele eo. Eḷaññe koṃ kōṇaan kapeik pija in, ro nukun, bar kepaaktok Alele eo ñan aṃ bōk information ak mālim kab meḷeḷe ko wōj reḷapḷọk. Ekwe jenaaj eḷḷā jān pija in kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok ñan kōj wōj juon al. Al in ear peḷḷọk ilo iien eo Assumption High School ear kadiwōjḷọk ilo 1991. Kilaaj ṇe epojak in al ñan kōj ej kilaaj in kadiwōjḷọk eo an Assumption High School ilo tōre ṇe. Jouj im lale ṃōk. To keep you close as all. Ekwe jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan kilaaj ṇe an 1991 kōn emejaja in al eo kab ikiṃwijṃwij in al eo aer, ear kanooj kapilōñ kōj wōj, im jej ar meḷeḷe im jeḷā bwe kaddiwōjḷọk eo aer ekar juon kaddiwōjḷọk eṃṃan. Kiiō jenaaj itok ñan ad wōj roñjake jabōnkōnnaan eo kar itok kajjitōk kake ñan eṃṃakūt in ad wōj jọteen in eo im ej pād iuṃwin laajrak 6. Elōñ jabōnkōnnaan ko wōj eṃōj aer eḷḷā im eṃṃakūt in an TV eo in mejatoto ear likḷọki joñan wōt an maroñ ekkar ñan kajjitōk ko rej itok. Juon in ekar itok ilo jọteen in rainin. Innām naan eo ear itok kajjitōk kake bwe program in en kōmeḷeḷeiki ad eo. Ta in ad eo? Ekwe program in enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki ñan jabdewōt ri-roñjake kab ro rej jañin kar meḷeḷe kōn naan in eḷaptata. Ekobaaj ajri ro nejid ilo epepen ṇe ekāāl. Elōñ rūtto rej jañin meḷeḷe rej in naan in ad eo. Kōnke ilo Ṃajeḷ in ad, elōñ wōt armej rejeḷā kōn ad eo ṇe me men in mour ṇe. Ej kōṇaan kōṃṃan jikin an kōppād ilo mejatoto ilo kein eddek kaṇe wōj, men ṇe rej ṇa etan ad eo ṇe. Ekwe, ejjab ad eo eo jej katak kake ṇe rainin. Ebar wōr juon ad eo rūtto ro rekar kine, im ej jejaje ñe meḷeḷe ko ie rej kijwaj wōt mour ṇe an ad eo ṇe, me jeañ jeḷā kake, me ej pād imejatoto kōtaan men in eddek kaṇe wōj ekōṇaan kōṃṃan jikin an pād ie. Im eḷaññe ej kewōj babbūbbū men kaṇe reiwōj im ḷorak ilo jikin pād ṇe an im pen, im ej kani, im mour kake iuṃwin allōñ im allōñ. Eo ejjab ad eo jej katak kake ṇe. Ak ad eo in eṃwilaḷḷọk eo im epād ilo jabōnkōnnaan an rūtto ro. Im jejjab jeḷā etke ekar itok kajjitōk in. Ak men eo program in epojak in kōṃṃane, eṃṃakūt in an Alele kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Eḷaññe elōñ kakkobaba aṃ kajjiṃwe, jaak itok ñan Alele eo, ñan ad wōj ippān doon im kōjparoki. Meḷeḷein naan in ad eo, ajri raṇ kab ro rej jañin kar meḷeḷe, jourur ṇe me ekajoor ainikieṇ tata me ej pā wōt lañ ilo raan rot eṇ ej ruj im marok mejatoto bwe kōdọ eo ilañ ebwe jān eañ ñan rak im kilmeej ejjab wōt ak eruj im jilum kilmeej otemjej im kōmarok mejatoto. Jejeḷā ke ñe edorōk kōdọ ṇe, elutōkḷọk aolep nien dān, eppej ioon āne eṃōrā. Dān eo itulōñ ioon lọmeto, erom dān in Ṃajeḷ. Jenaaj kobban lañ mejeljel ṇe me ekilmeej. Ekwe, ejjeḷọk men emaroñ rupe kōdọ ṇe jān an pojak in buñḷọk. Juon wōt men emaroñ rupe. Ad eo. Ewi, jourur ṇe ej jañ ioḷapen lañ im pā wōt lañ. Eḷaññe ej jañ ad eo ṇe, jourur ṇe rej ba ekāālok ad eo. Meḷeḷein kwōn jerak im bwil kwe eo me kwaar ear bwe kwōn mijak kōdọ ṇe kab marok jilōñlōñ ṇe ie, kwōj roñ wōt an ad eo jañ ak kwōjerak. Bwe ad eo jourur ṇe ñe ej reppāḷọk ioḷapen lañ, kwōn bōk, kwōj ḷōmṇak epotak lañ. Ekwe ajri raṇ etan jourur ṇe ad eo. Im ekkā an rūtto ro ba, jourur ṇe eḷaññe ej jañ rej ba ekāālok ad eo. Ejjeḷọk kajjitōk ta meḷeḷein, ak armej ro rej roñ wōt ak rej ba bwil. Ak rej roñ wōt ak rej ba jekjek waini. Ak rej roñ wōt ak rej ba kaddiwōj im kōjeje. Bwe det kileplep eo enaaj buñḷọk ālikin an potak lañ ej itok jān men in mour ṇe ad eo kab ainikien ṇe. Eo ad eo eo jej katak kake ṇe jọteen in. Ad eo in, jourur ṇe eḷap ainikien me rej ṇa etan ad eo. Rej ba ej kāālok wōt ioḷapen lañ. Bwe ñe ej jañ men ṇe rej ba ekāālok ad eo. Jourur in ej jañ wōt ilo ruo iien. Juon, Iien ñe ej kilmeejlañ im kwōjḷōmṇak jorrāān epojak in waḷọk. Im ej ba ñe ej wōjḷọk kōdọ ṇe, ñe ad eo ejjab rọọje im rupe, ekwe 2 im 3 inij ioon lọmeto dānnin aebōj bwe dānnin wōt. Ioon āne eṃōrā kwōban etetal. Ebooḷ to im bōl im aolep men koṃlaḷ kōn dān. Ad eo wōt ej rupe. Kein karuo, ad eo ej jañ wōt ilo iien tariṇae. Ñe ej pojak in itaak ruo jar, ekkā an waḷọk jourun ṇe. Im epād ilo kakadede in tariṇae ko aer. Ewōr ilo kakadede in tariṇae ko aer ke eḷaññe ad eo ej jañ ilo ruo wōt iien. Iien ṇe ej rupe lañ, kab iien ṇe ruo jar in tariṇae rej pojak in itaak. Jeran ñe ejjeḷọk kōdọ ilañ, ak lañ in tariṇae, lañ in an jellipju itaak, ej keḷọk ad eo. Ekwe meḷeḷein naan in ad eo ṇe, kab naan ejjab ad eo ṇe me jeañ kōṇaan bōk laḷtak im keid kake ilo ṇok ko ṇe, jab. Bōlen ad eo ṇe rūtto ro rekar loe me ej pā wōt lañ kab kōjepelḷọk juon tariṇae, ekwe rekar bōk aer mour jān mour ṇe an ad eo ṇe emaroñ. Ad eo ṇe imejatoto. Ak jejaje, jejeḷā wōt ke ad eo ej juon pinnin tariṇae kab kein rupe lañ bwe en eṃṃan. Im eñṇe meḷeḷein ṇe ñe koṃ naaj roñ an jet armej ba ekeḷọk ad eo, kwōj jeḷā wōt ke erup lañ eo ekar kain ipata kōj, ak kwōj jeḷā wōt ke epojak in itaak ruo jar, jar in tariṇae. Meḷeḷein ad eo in ñan jabdewōt ri roñjake ilo peḷaakin tiuti in. Eḷaññe ej wōr kajjitōk ko, jouj im itok ñan Alele bwe Alele en kōmeḷeḷeik koṃ joñan wōt an maroñ. Ekwe jenaaj eṃṃakūt. Im ilo iien in jenaaj pād iuṃwin juon pidikdik jān pukot ñan Jisōs. Kōṃṃane ilo 1990 iiō. Āinwōt ke epaaktok Kūrijṃōj, im jetōb in Kūrijṃōj ej jino tuwōjwōj. Ekwe jenaaj kenọkwōl Kūrijṃōj 91. Jouj im lale ṃōk pidikdik ṇe jān pukot ñan Jisōs, eklejia eo juon ad wōj. Jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo ekar kenakōl im kairuj kōjwōj ak kōjañ ad eo an Kūrijṃōj in bwe jewōj jen eṃṃakūt joñan wōt adwōj maroñ. Ak kiiō jenaaj rọọltok bwe jen roñjake bwebwenato eo ekar pojak ñan jọteen in rainin. Im ilo iien in epād ippād Mister Aranto Lobo eo enaaj bōktok bwebwenato eo ñan kōjwōj kōn uñtaak eo raar kōṃṃane ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap bukwōn in Je 2 eṃṃaan kūkijjoñ. Ekwe, jouj im lale ṃōk uñtaak kijoñjoñ ṇe. Im bwebwenato in ej bwebwenato ikijjeen uñtaak, ri-uñtaak ro ilo juon aelōñ. Im uñtaak in ear jino waḷọk ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap ilo bukwōn in Je. Ke ri-uñtaak ro ilo bukwōn in Je raar baj alikkar wōt jān bwebwenato ko an rūtto ro, kōmaanij ro liktak ñan raan kein adeañ ilo tōre in. Im bwebwenato in ej jarjar im alikkar ilo ba, nijuut im niṃanḷọk, kokpoj Aelōñḷapḷap. Ekwe, etan ḷōṃa rein kar ri-uñtaak rein ilo bukwōn in Je, Pikdik kab Ḷepṇa. Kijak rein baj jet eṃṃaan ekadik kōppaḷpaḷ im kabwilōñlōñ wāween aerro likūt ire ko nejierro ñan doon. Bwe ḷeo juon eḷak koṃliki ḷeo juon, ekwe, eṃṃan an jeḷate. Eḷak boñ pepe, eṃṃan an jeḷate. Im ke erro roro ñan doon im kab ketak Pikdik, ketak Ḷepṇa, koṃlik, koṃlik, āne in lik. Erro ipepjọ ijeṇ im ekijkan epeḷḷọk dekā im dekā ko reḷḷap im bar im bok, ekjobñal bok ko erro ipepjọ ijeṇ ij ittoon je. Kijak rein kar baj jet rein eṃṃaan in uñtaak im ij kwaḷọk naan in im bōktok ñan kōjeañ bwe baj ilo amiwōj ioon an eṃṃaan in Aelōñḷapḷap uñtaak, āinwōt ebaj ekkā wōt aō lo an jeḷā toon uñtaak eṃṃaan in bukwōn eṇ rej ba je. Im jekdọọn ñe ro dik, ak jekdọọn ñe rekadu, ak jej jab pere er ilo ad wōnṃaanḷọk baj kōrā lọub ippāer bwe ekar baj jabōn kōnnaan in ear baj waḷọk ilo bukwōn in je im jejeḷā ke er baj eo ṇakṇak er eṇ uñtaak. Im baj ilo tōre ko ikōn baj itok im kōmij koba im Kūrijṃōj im ikkure ippān doon iairōk im ej wōr uñtaak. Ekwe, ekadik eppaḷpaḷ kilen aō lale an likao in jeran uñtaak im eṃṃan alujier im rekōppaḷpaḷ bwe kar baj eo ṇakṇak er eṇ im eo buon jaer eṇ im jeban kabōd er ilo aer naaj jeḷā uñtaak im kōppaḷpaḷ ilo kilen uñtaak kaṇ aer ke ekbaj, jekar baj bwinnier wōt. Innām ikōṇaan kwaḷọk bwebwenato in bwe en jab bōd an ḷōmṇak eḷaññe jenaaj baj lo aer uñtaak im lo an juon dipen ak jeḷā meḷan uñtaak. Jen jab bōd an ḷōmṇak, ak jen bōk ḷōmṇak in ke ekar baj aer wōt. Im inaaj bar jerak roro eo rero ej roro ñan doon kake, rero ej kab ketak Pikdik, ketak Ḷepṇa, koṃlik, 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 āne ke ilik. Im joñan an ḷap aerro ipepjọ ilo tōre eo rero ej ipepjọ, āne kaṇ enana jepaer. Ejjab eṃṃan jepaer kōn aerro menokadu jān doon im kwaḷọk aerro kajoor im maroñ jān doon. Im bwebwenato in ikōṇaan bōk ṃaantak ñan ro redik bwe ren meḷeḷe ke juon in bwebwenato ear waḷọk ilo bukwōn in je ilo Aelōñḷapḷap. Ke eṃṃaan in je eḷaññe renaaj baj lo aer uñtaak ilo juon jikin, ren jeḷā ke reban luuj. Im ear alikkar wōt ilo ad kalimjek ilo raan ko me ri Japan ro rej kalōk bōk iien Kōmḷa eṇ. Bōk in ej pād ilo nōṃro 2 wōt ilo aelōñ in Kuwajleen. Ke rej wōj baj jerbal in likao ijeṇ im pād ippān doon ijeṇ. im waḷọk aer wōj kōrā lọub, iar jab lo an likao in jero ṃōjṇọ jān ro raar kaekeer. Ak iar lo an kijak ro dipen im kajoor an takain im kijoñ raṇ ba joñan. Raar jab buñ jān ḷōṃaro raar atōr er ak ear luuj ḷōṃaro im jorrāān jān er. Jet raar mej kōn wāween ire ko raar kōṃṃani ñan er im mej im lukkuun mejḷọk wōt. Im likao rein reḷak koba ippān likao in eañ raṇ, rekadu ak rameñeñe bajjek ak jej lo ke ḷōṃaro raar kōrā lọub ippāer ilo tōre ko raar jab luuj jān er. Kōnke ejja kar baj aer wōt im tōḷan eo aer eṇ jān etto ilo bwebwenato. Im jeban kabōd er ilo men in, ak jenaaj eppāl kake er ñe renaaj baj kaluuje kōj ilo juon iien renaaj uñtaak ilo aelōñ kein ad ak ilo ikkure kein ad. Im bwebwenato in ij kwaḷọk ke juon bwebwenato ekanooj in kōppālpāl eḷaññe jaar baj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ im laleḷọk wāween bwebwenato in im alujeḷọk er kōn mejān būruod. Ekwe jenaaj kar jeḷā tuon buñnipat ak ektak kallōkūr ak elōñ kain ire rej waḷọk jān uñtaak. Im likao in jeṇ ej lọk im ar pere er ilo men ṇe uñtaak. Ekwe, ij kōrọọl naan in kaṃṃoolol aolep ami wōj koṃ ar kobatok ñan roñjake bwebwenato jidik in kab eḷaptata ñan ajri raṇe redik bwe ren jeḷā ke ekar juon in bwebwenato ear jarjar ioon aelōñ in Aelōñḷapḷap im ikijjien likao in jeraṇe kōn wāween aer jeḷā uñtaak im dipen ilo uñtaak. Im ejjab kōnke redipen ak remeḷḷaṇe bwe kar baj aer wōt. Im ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol koṃ ṃae juon iien, ejja ilo raan in wōt im ilo awa in wōt. Alele TV program in enaaj bar wanlōñtak kōn juon lelōñan eo enaaj peḷḷọk im eṃṃanḷọk im kōjparok ami mour ṃae iien in ilaḷ im wiik in ej pidotok bwe jenaaj bar ioon doon. Im koṃ kanooj eṃṃool im iọkwe koṃ aolep. Inañ eo inaaj bar inọñ kake ilo tōre in im kaḷapḷọk iien in adeañ kōn diin Ajedba, diin Arenba. Diin ekadik aorōk eḷaññe jej lo iarin Arenba, jej jab kōjerbale bwe moñ men eṇ. Di eo ear kọkọjek irooj Rilik im kōṃṃan bwe irooj Rilik en kōnono iien eo ej kọjek ilo tōre eo rej bubuke. Im di eṇ, eiaḷo di eṇ, im di eṇ ekadik ḷap an aorōk ñan ad leḷọk ñan irooj raṇe kōn ilo raan ko etto. Im kijoñ eo bōraan, ear jek wa eo wanṃōḷọk ṃōjin an jeke, ekōṇaan tar eoon bōke eṇ rej ba bōke eṇ Teptepen. Unaak eṇ ijeṇ ñe ej baj jetak im unaak, ekwe lale kwaar baj pere an kajoor im ḷap. Kijoñ eo ear kōṃṃane wa eo an im kōpooj di eo nejin im iri im ḷak pojak. Ejerak kōn eo armō eo an im buñlikḷọk. Buñlikḷọk im kijoñ ro eṃṃaan in waan rej ba, o, bar raan enañin baj wāween raan in ke āinwōt ebaj ekkōdọdo im ejjab kanooj eṃṃan ñan. O, raan mejej. Koṃ jeḷā ke raan mejej, raan eṇ an bwebwe. Raan ṇe me ejjab kanooj waḷọk aḷ ak ej ad memarụkrụk. Ekwe etan raan ṇe raan mejej. Ekwe raan in kabwebwe men eṇ. Eṃōj. Ej bōk di eo im petōkḷọk ak eroro. Eto puri kwōn korale di in baj kab to di in Arenba, eto im bubuke lọjet, eajetak im unaak. A eḷak erreliktak, ebukḷọk in wa eo an. Eba ioḷama. Ekaek etaṃ jibwe eo an ak kijoñ eo iroñ ekọjek ippān kijoñ eo iroñ. Kijoñ eo Ḷawi. A eroro. Ekwe jek ioon ḷọk e, buñtūn mej ko iroñ rej dāpil. Dāpil ḷọk, dāpil ḷọk, dāpil ḷọk im jabwil tok, jabwil tok, jabwil tok. Initen ikiin ke ewōr tōm ṃwijṃwij. Ekatkat bwebwe eo rekatutu. Mejān bōro Jauni. Eṃōj. Ekwe jek eo im dipdip ijo joḷọk kijoñ eo en kab. Ekwe jek ioon ḷọk e, buñtūn mej ko iroñ rej dāpil. Dāpil ḷọk, dāpil ḷọk, dāpil ḷọk im jabwil tok, jabwil tok, jabwil tok. Initen ikiin ke ewōr tōm ṃwijṃwij. Ekatkat bwebwe eo rekatutu. Mejān bōro Jauni. Raar letok, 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 ewi, ewi, ewi bwebwe eo. Ak kiiō rebukwe. Rebōk āne ḷọk im bukwe. Bwebwe eo ej make eok kōnono. Eba bukwe ijo im kōjepelḷọk. Rebukwe im kōjepelḷọk. Bukwe ijo im kōjepelḷọk. Rebukwe im kōjepelḷọk. Aolepen tipdikdiki. Tipdikdiki, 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 reḷak erreo im lale kijoñ eo ro ej dedik. Eṃōj an jepelḷọk. Im juon in bwebwenato ekadik kabwilōñlōñ ak ekeppaḷpaḷ. Kōnke irooj Rilik ear jepelḷọk iien eo ej jepelḷọk bwebwe eo. Im juon ṇe eō alikkar ke ekabwilōñlōñ ad wōj naaj kōḷmānḷọkjeṇ kake. In bukbukwe ikiin ejepelḷọk irooj Rilik. Eḷak jepelḷọk bwebwe eo, ejepelḷọk irooj Rilik. Ekwe, juon in inọñ. Meñe ekadu, ak ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake, ekwe, ettoḷọk bwe, ettoḷọk bwe im aorōk kōn men ṇe bwebwe, bwebwe kabwebwe, ak bwebwe, eirooj bwebwe. Ekwe, jej kōjparok ad bukwe bwebwe ṇe bwe ej waḷọk ṃōttan ko ekkan jāne im juon ṇe ikōn ekkan ak ikōn aorōk bwe ikōn lọmeto itetin wa. Ṃōttan ekkan kōn raorōk im jej jorrāān kaki. Ekwe, tokjān ilo bwebwenato in, eñin. Koṃ naaj kōjparok e im jolōte bwe bwebwe. Ekwe jej kōjparok ad ṃwijiti bwe elōñ kijen irooj ie. Ekwe. Eñin eddo eo, eddo in bwebwenato eo ear kwaḷọk kiiō ḷọk. Im kobatok ippān inọñ kadudu in. Im jekdọọn ñe ekadu ajri raṇ. Ak kobban bwebwenato in, koṃ naaj ḷak pitōk pein libūbū im ḷajiṃṃaam renaaj errake. Ekwe ej waḷọk ṃantin kairooj in ilo inọñ in. Eñin ej men eo āliktata ilo eṃṃakūt in ad juon mejatoto eoñtak in. Im Reverend kab ri-bwebwenato Aranto Ḷobo ekar bōktok ñan kōj wōj. Im ilo iien in, im jaar tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in ad wōj ioon TV, ilo TV ioon mejatoto. Im jenaaj lewōj naan in kaṃṃoolol im karuwainene eok tok ñan wiik in laḷ. Eḷaññe eṃṃan, kōnke ej itōn Kūrijṃōj, jenaaj lewōj juon Merry Christmas eṃṃan ñan kōjepḷaaktok eok ilo wiik in laḷ. Iọkwe koṃ, im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ.